Dimet e vefen bet ganti pa zo buan, petra. Peotramant vefen o hunvreal, touellet ma daoulagad ha ma divskouarn. Oh, da c'hortoz goude diwar-benn ar burzhud-mañ, hanter van bepred. Ginoed! Aet on d'an evel bremañ, aotrou. Deus spered e kengav din, ha me ma 'm eus mod. Ouzhpenn 'm eus peoc'h, 'm eus tu, met... Berzh ebet. Tap 'm eus kasoù ganti ouzhpenn. Ret eo lâret. Gwell eo pas dislâr anezhe gant tro tro digrap anezhe. Buoc'h eo, an istrogell a vevel a oa ar deus outañ kuit dont da vont en breskenn da vat. Pelec'h ar mab a chome ganeoc'h war ar c'hozh raden milliget. Zovet oan bet amzri. Meriadig me ha Tangi, gant tud eus an Naoned. Pa wel an hor diroko, a seblant din imvel ma ren bar milour. Ha n'on ket paotr vil, ha ya, koant a oa, memes. Mersi bras da vezañ deuet ha da vezañ chomet. Ha n'eo ket echu, peogwir war-lerc'h neus un tamm tresadenn a zo bet a-raok, gant mouezh Remi, Remi evel-just zo pas kreiz hor soñjoù dimp. Hein. Ni zo daou lavar mugent zo bremañ hor teatr brezhoneg. Ar pezh zo c'hoari kent a oa bet graet ganemp, a oa pezh zo c'hoari bet c'hoariet deja gant Penn-ar-Bed, Bitekle pe war hent ar baradoz, hag Lapous-Den Penn-ar-Bed zo bet adkemeret ganemp, hein, gant skoazell Remi, kontant bras oa, a-wel hor strollad all hor teatr brezhoneg hag adkemer pezh zo c'hoari Penn-ar-Bed. Neuze Remi zo bas kreiz hon c'halonoù, n'eus ket kuitaet c'hoazh hon c'halonoù, ha n'eo ket prest deoc'h. Setu. Mod all, eh ben, bet zo bet bremañ teatr, ha n'eo ket echu, amzer den da zistaliañ an traoù, hag a vo bremañ dañs, hein, kelc'h keltiek ar vro, an gimet kelc'h keltiek Kerien, zo ront d'ober un tamm abadenn dec'h war-lerc'h se. Ha mersi bras da vezañ deuet, ur wech c'hoazh ouzhpenn, mersi bras d'an aozerien, mersi bras da Varcel ha da tout e skipailh, ha chañs d'ar brezhoneg da chom bev pad pell c'hoazh ma zud o kez.